second time le Mia second time no. O jaga jaga no. Okay. Tamu ni main tamu issue no tui ko. Abo home department ni under ba venue ba je jaga khlaiman into tini samane topic se the implementation of tripartite accord the direct funding peparo abo kabang ma sayawoi abo no bhai khlaigan abo da agti khlaimani chanai aron tin concentrate khaita বিভিন্ন issue ba sawai kuno abo no main tai election ro tai village committee ro election tamong liya I could go onani ko the funding bhai khlainai na tai ni land allotment ro ADCU je power to money abo executive ongnai de abo da kiti ongho ine chung pressurize ri ka abo ba ain go to ba ongnai onani ine na mis eke misra ko saw tabok bara sawai no bofur khainai to na himai able chung wo bara himane ba chung do nara ko se khaba central government ba state government go se khaba timely nara khailai di chung jate chini murji ong yate thangya ong mani laba ma holai nai nang chung yate thang nai nong khai ba ko bang nai nai endra bu muchung haite ma thang lai nai nang abute rokise sarai ga che je tripakhik sukti tomani je chini tiprasa accord no tilei abno tilei mia kaham no discussion laika chini bubagra ta chini bike rangkhol ta chini cm hol thaika inban aro kok salema bisinte je tripakhik sukti tomani ajago je 125th amendment rokno tilei ke tai chini je tiprasa accord je khobjak tomani tabuk bo chung kabang man onu bo je chung nai ni khanga kai o jago tebo abno kari bo tebo kabang ma kok salaika kabang ma kok salai thani bo tongo je chini ajago land power rokno tilei bom hake khlaijak nai abon pore seat buskangni jora rogo je bidan sabha 25 ta seat dok khlaijani aboroni bagi bo wansuk laikha ar aboni bag ajaro te kaisa tabuk sak jora kuno rajnitik dol Manipuri rokni bagi chin Tripura bo Manipuri motamuti kabang songkhok no tongo hinpan Manipuri rokni bagi kaisa reserve seat ni bagi kebo wansuk yako miani jorao buagra je tripakhik chukti ni badeo bo akok no bo salaika ni chung saiman kha kai singo jagao naini kha ke belekeno positive no nugui tongo positive nungmani kha kai tabuk je borok to agreement sign khlaika agreement sign khlaimani logio implement to takphano khlaiyaku implement khlaiya hinpano kabangma jorao chung nugu je kok salaimani thakka mane borok ni halok thagi thango hai diba jekuno nokno khungo bahaino khoroksa bai khoroksa kok salailia mane bongni bisingo tai kereng mung kurikha borni bisingo tai hamjak lai mung kurikha ba bongni bisingo tai kathalai mungni kok mungsa kurikha inka phiaba tinio jagao nukjak mani ngakai buskangni talrogo bahaino chinbu bagrano teisa kok lamni bagi teisa ni hinfijak inkai chung motamuti green signal no manai tongo je bubagrani bisingti je chini aroni land power rokno tilai je chini direct funding rokni kok rokno tilai je chini tiprasa accord ni bisingo je khopjak mani ekothai je greater tipraland ni ajagani to sung nongkhori phaiya kuno greater tipraland ni kok aro tonguno aboni bisingo tabuk je chung je manmani tongmani abro tilaibo kok lamcholi tongkha kai green signal no manai tongo je borok waire wai kok sanani kasari tongmani ba ka ajago chini bubagrani bisingtei tai ani baithangni bisingtei bo haino nang tabuk ojorao obono kok kasarna musungo je tabuk ni ojorao bubagrani bisingtei khlai India government state government bai je kok salai tonglai thanibo chung bai chung kabang ma jorao no nugo chung bai chung kebeng laimani chung bai chung walai laimani chung bai chung kok sur laimani chung bai chung majra bel laimani abo mangsi chung nugui tongo faidi oba hake majra bel laimani no thaglai chung bubagra no logir laiyana chini bubagra chini bagi je khlai tongmani abno chung na sung laiyana